Hello guys, ya kembali lagi dalam channel saya Wells Official Channel. So kepada mereka yang belum subscribe, jangan malu-malu ya untuk tekan butang subscribe yang ada di bawah video ini agar tidak ketinggalan video yang selanjutnya. Video ini adalah kesinambungan daripada video yang sebelumnya, yaitu fakta berkenaan dengan sejarah pendaratan manusia ke bulan. So dalam video ini saya akan menjelaskan lebih kurang 7 teori konspirasi yang menguatkan lagi fakta bahwa pendaratan manusia ke bulan itu adalah palsu ataupun tidak benar. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom masuk kepada videonya. Seperti yang dijelaskan bahwa di bulan tidak memiliki atmosfera ataupun ampa gas yang mampu untuk menggerakkan sesuatu objek. Namun, jika dilihat video yang diambil dalam ekspedisi Apollo 11 ke bulan, jelas kelihatan bahwa bendera Amerika yang cuba untuk dipacahkan ke bulan berkibar dengan jelas. But there's another reason some believe the Apollo missions were shot on Earth. If there is no air or wind on the moon, why is this American flag waving? The fact that the flag flaps on the moon where there's no atmosphere means that there must have been a little blast of wind out in Area 51 where they shot this. Could these questionable images simply be the result of astronauts struggling to plant the flag into the lunar surface? Or is there more going on than meets the eye? Meskipun demikian, NASA memberikan jawapan bahawa kibaran tidak selalu diakibatkan oleh angin. How is the flag waving in no atmosphere? NASA knew image was everything, and if it wanted to secure more government funding, the public needed to be impressed. A flag standing on the surface of the moon, which is limp, isn't nearly as good a photo op. They made it look like it was waving in the wind by installing a horizontal rod on top of the flag. However, the astronauts were unable to extend the entire way, giving it that waving effect. Seperti yang kita tahu bahwa di bulan hanya terdapat satu sumber cahaya, yaitu matahari. Selain daripada matahari, maka tidak ada sumber cahaya lain yang mampu memberikan satu kesan yang jelas terhadap benda yang mendarat di bulan. Kesan cahaya pada pendaratan di bulan adalah satu kesalahan besar pada foto yang ditunjukkan kepada NASA. Pada foto dari Apollo 11 mendapati gambar bayangan objek yang mendarat di bulan adalah daripada arah yang berbeza-beza. Gambar bayangan yang berbeza-beza itu menguatkan lagi fakta yang membuktikan bahwa pendaratan di bulan adalah palsu. Sumber cahaya yang berbeza-beza itu menunjukkan penggambaran seperti di dalam studio. Seperti biasa, NASA memberikan jawapan terhadap persoalan tersebut. Mereka menyatakan bahawa bayangan daripada berbagai arah itu terbentuk akibat daripada permukaan daratan bulan yang tidak rata, sehingga hal sedemikian berlaku. Teori yang menjadi konspirasi juga adalah berkenaan dengan huruf C. Dalam misi Apollo 11, mendapati satu gambar yang dilihat begitu jelas terhadap huruf C. Ianya ditulis dengan begitu rapi sekali sehingga kan golongan-golongan konspirasi mempersoalkan perkara ini. Golongan konspirasi menyatakan bahawa huruf C adalah tanda yang digunakan sebelum perfilman dilangsungkan. Gambar tersebut seolah-olah menunjukkan gumpalan kertas atau surat yang sengaja diletakkan sebagai salah satu bahagian dalam perfilman sehingga terdapatnya huruf C. Meskipun demikian, NASA sentiasa menepis tuduhan tersebut. Huruf C yang ada pada gambar tersebut adalah selai rambut yang secara tidak sengaja tersangkut pada kertas ketika foto diproses. Hal ini dapat dibuktikan bahwa foto yang sama telah diproses kembali dan mendapati bahwa sama sekali tidak menunjukkan huruf C tersebut. Dikatakan bahawa tidak ada penjelasan yang memuaskan berkenaan dengan perkara ini. Jika dilihat, alat yang kelihatan tersebut adalah seperti lampu yang biasanya digunakan dalam studio pembuatan filem. Malahan sehingga sekarang, banyak yang masih tertanya-tanya dari mana benda tersebut muncul. Walhal di bulan, tidak ada benda lain yang boleh menggantungkan atau menyokong benda tersebut. Sehingga sekarang, NASA belum memberikan penjelasan yang cukup tentang perkara tersebut dan fungsinya.
Apakah itu sabuk Van Allen? Untuk sampai ke bulan, para astronot harus melintasi sabuk radiasi Van Allen yang hampir tidak mungkin dilakukan. Sabuk itu terdiri daripada partikel dan radiasi kosmik yang tertangkap oleh medan magnetik bumi. Menurut para pendukung teori konspirasi, tidak mungkin manusia boleh melintasi sabuk radiasi tersebut. Kemungkinan besar, para astronot itu akan habis terbakar terlebih dahulu saat melewati sabuk Van Allen sebelum sampai ke bulan. Berdasarkan kepada teori sabuk Van Allen ini juga, banyak yang menyatakan apabila kapal angkasa mengandungi manusia cuba melepasi low Earth orbit, radiasi Van Allen akan menghadang atau menolak kapal angkasa supaya turun semula kepada altitude yang lebih rendah. Kalau mampu melepasinya pun, radiasi Van Allen akan mencederakan angkasawan-angkasawan dengan mudah. Jika diperhatikan, foto-foto yang diambil oleh NASA ke bulan menunjukkan tidak terdapat bintang-bintang di angkasa. Sedangkan NASA menjelaskan bahawa suasana di angkasa ketika itu adalah hitam gelap pekat. Kejadian ini telah menimbulkan satu perdebatan dan persoalan, bukan sahaja kepada diri kita sendiri, tetapi juga yang mendukung teori konspirasi ini. Pendukung konspirasi menyatakan bahawa ketiadaan bintang-bintang di angkasa adalah menunjukkan bahawa ianya adalah satu pendaratan yang palsu. Sepatutnya, ketiadaan atmosfera di bulan akan membolehkan bintang-bintang di angkasa akan terlihat semakin jelas. Malahan, kita yang ada di bumi yang jauhnya berbilion kilometer mampu untuk melihat sinar bintang tersebut. Meskipun demikian, NASA telah memberikan jawapannya. Bintang-bintang tersebut tidak terdedah dengan jelas kerana rendahnya kualiti kamera yang mereka gunakan. Jejak kaki yang ditinggalkan manusia di bulan juga menjadi sasaran kepada pendukung teori konspirasi. Jika dilihat, seolah-olah kesan tapak kaki di bulan menunjukkan permukaan bulan begitu lembab sehingga meninggalkan jejak yang begitu jelas. Namun, apa yang menjadi pertikaian juga, LM mesin yang mereka gunakan untuk ke bulan memiliki kekuatan yang dahsyat sehingga boleh menerbangkan benda-benda di sekitarnya. Seharusnya, ia boleh menutupi permukaan tapak kaki tersebut. Tambahan lagi, kenapa tidak ada kesan pendaratan akibat daripada hentaman LM mesin yang mereka gunakan? Bagaimana pula dengan tapak kaki manusia yang begitu kelihatan sempurna sekali? Sedangkan berat manusia adalah jauh lebih ringan daripada alat LM mesin tersebut.